salam kawan-kawan. Saya ucapkan terima kasih karena sudah datang ke channel ini. So, saya harap channel ini memberi manfaat kepada kawan-kawan luar sana, dan saya hanya ada sedikit pencerahan di sini, tetapi benda ini sangat kecil tapi juga akan mengimpakkan kepada orang lain dengan pandangan yang berbeda. Jadi kalau kita tidak merungkaikan dia dengan baik dan tidak memberi pandangan yang lebih jelas supaya benda ini tidak dimomokkan, benda ini akan terus dimomokkan. Jadi saya cuma memberi penjelasan supaya kawan-kawanku yang ada di luar sana itu paham. Kalau yang menonton ini memang saya tahu paham, dan saya minta maaf. Saya harus membuatkan videonya seperti ini supaya yang tidak paham itu harus paham tentang hal-hal yang mereka katakan ini. Oke. Saya tidak boleh memulakan isu ini dengan tiba-tiba nak menjawab soalan yang mereka katakan ini tadi, karena dia tidak akan menjadi satu asas yang mereka boleh pikirkan sebagai panduan. Macam tidak logik lah seperti itu. So begini, setiap parti itu dia mempunyai asas mereka sendiri, dan gabungan yang mereka gunakan adalah daripada komponen parti yang mereka rasakan ingin bergabung serta kekuatan yang memang ada. Seperti yang kita lihat, gabungan Pakatan Harapan ini tadi adalah terdiri daripada 4 parti yang asasnya tolak warisan. Yang asasnya ini tadi adalah PKR, DAP, Amanah serta Bersatu. Jadi bergabung mereka ini tadi tujuannya adalah untuk mendapat satu kekuatan besar, dan dipersetujui menggunakan satu jenama, yaitu Pakatan Harapan, yang waktu itu diasaskan oleh sendiri Tun atas persetujuan bersama. Kalau dulu sebelum mereka nak masuk sebelum PRU ke-14 ini, sebelum itu PKR menggunakan logo sendiri, DAP menggunakan logo sendiri, Amanah menggunakan logo sendiri, seperti itu. Bersatu waktu itu belum ada. Nah, jadi hari ini yang kita nampak atas pimpinan Tun sendiri bersama mereka, Tun cadangkan menggunakan satu logo, yaitu logonya Pakatan Harapan. Jadi bila Pakatan Harapan ini yang mereka sudah mendapat mandat daripada rakyat, daripada PRU ke-14 kemarin, mereka menang. Bila mereka menang, perkara ini mereka dah persetujui, yaitu Tun akan menjadi Perdana Menteri. Apabila Tun dah menjadi Perdana Menteri, jadi Tun waktu itu kalau kita lihat berminggu juga dia tidak mempunyai anggota kabinet. Kabinet belum siap. Kenapa terjadi? Sebabnya adalah harus dia nak cari menteri-menteri daripada komponen parti ini tadi, daripada gabungan mereka ini tadi. Jadi mengikut seperti yang persetujuan mereka ini tadi, diunsulkan nama daripada setiap parti-parti ini tadi, hantar ke Tun. Jadi Tun akan nilai, oh nama ini si Ano nih, si A, si B, si D ini tadi, aku setuju dia jadi menteri ini, aku jadi menteri ini. Jadi Tun unsulkan nama mereka ini tadi kepada Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Setelah mereka dah selesai dari sini case ini tadi, nah ini adalah menteri. Bila mereka jadi menteri, di dalam kabinet Tun ini tadi, kalau kita nak lihat, kalau kita nak menyalahkan satu pihak, seperti kita nak menyalahkan DAP, saya tidak setuju di situ. Karena apa? Kalau kita lihat di dalam kabinet Tun, sebenarnya yang paling untung adalah Parti Amanah dan Parti Tun sendiri, yaitu Parti Bersatu. Tapi yang menang majoriti banyak adalah DAP. Nomor 2-nya Pakatan Harapan. Tapi yang duduk di kabinet paling banyak dikuasai oleh Bersatu serta Amanah. Kalau kita lihat, Menteri Kanan daripada DAP hanya ada 5 orang. Itu Anda sendiri pikir, karena saya tidak mau sebut satu-satu nama mereka. Tapi Anda cek balik, ada 5 nama saja Menteri Kanan daripada DAP. Dalam berpuluh-puluh ini tadi hanya 5 orang. So dari mana kita nak mengatakan kesalahan DAP dalam hal ini?
Saya tidak mau mengatakan ini kesalahan Tun, ini tidak bagus juga, sebab Tun sudah mencoba untuk memilih benda ini dengan baik dan dipersetujui oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Persatuan Agung. Jadi begitu ceritanya. Jadi kalau kita nak menyalahkan mereka karena mereka duduk di tempat yang paling orang nak salahkan, saya tahu tentang Lim Guan Eng. Kalau Anda mengatakan Lim Guan Eng bersalah dalam hal dia menjadi Menteri Keuangan, sekarang Menteri Keuangan baru, dan Anda tanyalah dia, apa yang Lim Guan Eng buat? Apa betul Lim Guan yang saya pernah dengar-dengar ni momokkan dia jual harta orang bangsa ini, jualkan itu. Anda tanya kepada Perdana Menteri kita serta Menteri Keuangan yang baru, betulkah benda ini berlaku? Jangan kita menuduh ni, menuduh itu, menuduh itu. Itulah kesilapan kita manusia yang kita tidak mau akui. Jadi sebebal-bebal manapun kita kena terima hakikat bahwa begitulah jadinya. Dan kalau Anda nak mengatakan Pakatan Harapan ini tumbang, itu salah. Pada pandangan saya, dia bukan tumbang. Bukan juga nak kata digulingkan juga tak tahu. Nak kata dikhianat, ada betul. Sebab jelas dikhianat. Macam tu. Tapi saya tidak boleh mentafsir benda ni. Tapi kalau kita lihat, ini bukan satu perkara yang kita nak katakan dia tumbang. Itu salah. Karena tumbang itu adalah bila mereka masuk PRU. Seperti yang kita lihat, PRU ke-14, mereka kalah. Di sebelah sana tuh kalah. Dan Pakatan Harapan menang. Itu boleh kita katakan tumbang. Sebab dah kalah. Jadi itulah dia punya yang membuatkan orang di luar sana tidak paham. Hal kecil tetapi boleh merosakkan. Dan satu lagi, kita tidak boleh saling mengatakan kerana DAP Malaysia ini seperti ini. Sebenarnya tujuan untuk kamu tuh, bukan yang menonton ini ya, orang-orang yang mengatakan itu, mengatakan DAP itu sebenarnya untuk ditujukan kepada sebenarnya satu bangsa, yaitu Cina. Jadi tidak payahlah nak bertolak dalih dengan kata-kata sendiri itu. Terima hakikat bahawa yang Anda katakan itu memang betul. Jadi kalau Anda mengatakan DAP sebagai kiasan, orang lain pun paham. Bukannya bangsa Cina itu bodoh, tapi cuma mereka tidak suka membuatkan porak-peranda. Mereka cuma berdiam diri. Tapi mereka akan tunggu PRU ke-15 ni nanti. Mereka orang yang seperti itu. Sebab orang-orang DAP pun, orang yang menyokong parti-parti seperti DAP, seperti Pakatan Harapan, ini tadi, orang-orang ini tidak seperti daripada sebelah sana. Kepo. Mereka tunggu hari mengundi nanti. Dan saya tidak berkata pandai, tetapi kita tunggulah PRU ke-15 ni nanti kita lihat. Senang saja. Jangan kita bertelagah hal-hal seperti itu. Jangan kita menjualkan parti ini, jangan menjualkan parti ini. Dah saya katakan banyak kali, tidak ada parti di Malaysia ini yang baik. Kalau kita nak tengok dia daripada sisi tak baik. Kalau kita nak merungkaikan PKR tak baik, pemimpin dia tidak baik. Kenapa? Di sebelah kamu itu pemimpin baik semua dan parti itu baik semua. Walaupun lama, walaupun dia buat pembangunan, kita tidak boleh menilai dia yang buat pembangunan. Siapapun parti yang memerintah negara Malaysia ini, dia layak membuat pembangunan. Kalau macam tu, tidak payahlah buat parti. Tidak payah ada pilihan raya. Tidak payah ada kemenangan. Jangan kita berfikiran masih tidak terbuka mengatakan jasa UMNO, jasa BN, jasa Barisan Nasional. Tidak boleh berkata macam tu. Itu kelayakan mereka sebagai memerintah negara Malaysia harus buat pembangunan lah. Bukan atas dasar kita lihat parti dia. Tapi dia sudah mencorakkan orang-orang Malaysia ni untuk nak berfikiran seperti itu. Jadi kalau orang Malaysia yang ingin berganjak seperti saya tidak melihat kepada parti ini nak berjasa 10 ke 1000 tahun ke, saya tak nak lihat di situ. Itu karena hak mereka memang harus buat. Itu saja, harus, tidak ada kata tidak. Jadi tidak ada lah nak mengatakan jasa. Kalau nak katakan jasa, mereka duit dapat banyak, boy. Saya tak nak cerita lain lah. Daripada gaji mereka yang mereka dapat daripada kerajaan Malaysia. Adakah mereka nak jadi menteri kalau tanpa benefit? Adakah mereka nak jadi pemimpin saja semata-mata?
Ini kan melibatkan kekuasaan juga. Jadi tidak payahlah nak bertolak dalih lagi. So saya tidak mau masuk isu panjang, nanti saya sambung lagi di lain video. Kalau saya panjang nanti ada jadi berjurai. So oke lah. Sekian dari saya harap benda ini manfaat. So saya akan sambung di lain waktu. Maaf ya kalau ada kasar bahasa ataupun salah bahasa. So saya mohon maaf untuk pencerahan yang kali ini. Oke, thank you.